Чи хуьрерин аялрин бахчайра бицӀекар патал лезги чӀалал акъуднавай ктабар тӀимил ава. Кьилдин шаирри, гьикаятчийри аялар патал ктабар кхьизватӀани, абурун тиражар гъвечӀибур я. Вири бахчайриз бес жезвач. Идалай гъейри, бахчайрихъ абур пул гана маса къачудай алава такьатарни авач. Мукьвара Агъа СтӀалви Карчи, Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай медениятдин марифатдин центрдин директордин куьмекчи Мурад Мегьамедкеримова Агъа СтӀалрин ва Агъа СтӀал Къазмайрин аялрин бахчаяр патал вичин такьатрихъ СикӀрен уюнар тӀвар алай лезги махарин ктабарни вири дуьньяда машгьур Золушка мах лезги чӀалал гьатнавай кӀватӀалар багъишна. Санлай къачурла, 300 ктаб. Аялрин бахчайрив абур Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова вахкана. Агъа СтӀал Къазмайрин бахчадин коллективдихъ галаз кьиле фейи гуьруьшдал ада аялриз гъвечӀи чӀавалай хайи чӀал чирун важиблу тирди ва цӀийи ктабрикай тербиячийривай и карда менфят къачуз жедайди къейдна. Виридаз, гьуьрметлу вахар, салам алейкум. Течирбуруз зун Лезги газет кьилин редактор я, Мегьамед я зи тӀвар. Ахпа бязи вахтара ихьтин хуьрериз, школайриз фейи вахтунда иллаки аялрин бахчайрин заведующийри, тербиячийри лугьузва хьи, аялриз лезги чӀалал ихьтин литература бес жезвач лугьузва. Школа, мектебар паталди авазва, и бицӀекар паталди авач. Ахпа и кар патахъай за чи газетдиз куьмекар гузвай Агъа СтӀалви са стха ава, Мурад Федриянович Мегьамедкеримов лугьуз. Гьадаз ихтилат авурла, ада стха лагьана вичелай и вичин хайи хуьруьзни, Къазмайрин хуьруьз ам ийида лагьана, къачуда лагьана, аваз хьайитӀа хьтин ам ая. Ахпа чна ихьтин СикӀрен уюнар лагьана лезги махар я, чеб ихьтин иллюстрированный къайдада, аялриз икӀ интересно жедай къайдада туькӀуьрнавай абур я. Ихьтин 50 экземпляр ава, и Золушка ава, лезги чӀалалди, им Дагъустандин халкьдин шаир, ада Арбен Къардаша кьиляй-кьилиз адаз переводнава лезги чӀалаз. Ибур авазва 100 штук, ибур вири куь хуьруьнви СтӀалар я, мус сад я. Мурад Федрияновичан патай савкьватар я, чими саламар гахкузва. Квехъ кӀвалахда агалкьунар хьурай, аяларни ихьтин гьикӀ лугьудайди, яб гудай кьегьалар яз чӀехи хьурай чеб. Чи мурад квехъ агалкьунар хьун, берекатар хьун. Гуьруьшдин эхирдай Агъа СтӀал Къазмайрин бахчадин заведующий Рена Рагьмановади аялриз гьакьван герек тир ктабар багъишунай Мурад Мегьамедкеримован тӀварцӀихъ разивилин келимаяр лагьана. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай. И ктабар чна сагъ хьанвач, вири тербиячийри ишлемишдай тарсара, чаз ихьтин абур герек сад я, методическая литература. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай куь, квез мадни къуватар хьурай, и девлетар хьурай чаз. Амин, я Аллагь. Сагърай, Инал.